kita harus bawa uang, mah. Bentar, Sur. Gue lagi pinjam duit sama Haji Murad. Assalamualaikum. Yoi. Waalaikumsalam. Laras ya? Kan gue udah bilang. Jangan so tahu, tapi kan gue udah tahu. Ojek bang. Bukan bang, saya kan cewek. Yuk saya antar. Ini mbak. Pusing gua dah. Be, gimana Be? Gimana apanya? Si Bobby. Emang lu kagak dikasih tahu sama bini lu? Dikasih tahu. Cuma kata Surti, Bobby masuk UGD. Itu lu tahu. Maksud Endin si Bobby keadaannya gimana sekarang? Ya elah, Din, kalau itu gua nggak tahu. Pur. Kamu teh masih mikirin cowok yang tadi? Gue mesti tahu, Tis, siapa dia, Tis. Masya Allah, Pur, Pur. Kamu teh dari tadi bolak-balik nggak nanya. Gue nggak enak nanyanya. Nggak enak kenapa atuh, Pur? Ntar kalau dia nanya gue siapa, gimana? Ya kamu tinggal bilang aja. Kalau nama kamu itu Purnomo, nggak suka dipanggil Purno. Iya. Gimana Pak? Aduh, berapa Pak? Saya bilang suami saya dulu ya Pak. Iya, nanti saya kabari. Iya. Aduh. Mah, gimana? Katanya Bobby butuh darah Pak, buat operasi. Jadi gimana dong, Ma? Katanya kita disuruh ke sana. Ya udah ayo. Ya tapi kan suruh bawa uang buat administrasi. Berapa? 3 juta. Ini mama cuma ada 1 juta. Gimana ini, Pak? Aduh, Bobby. Menurut lu siapa, Tis? Cowok yang nyari Tika? Cowok itu pasti orang yang kenal deket sama Neng Tika. Ah, Pur, jangan-jangan. Jangan-jangan apa? Lupain aja, Pur. Lu jangan bikin gue penasaran dong. Jangan-jangan dia pacarnya Neng Tika. Lu jangan bilang gitu dong. Kan tadi saya udah bilang, Pur. Lupain aja, tapi kamunya maksa. Ojek bang. Kamu mau narik, Pur? Lu aja yang bawa. Yakin? Gak mau mampir dulu ke rumahnya Neng Laras? Gue aja yang bawa. Be, Gimana sih Bobby, Din? katanya Bobby harus dioperasi, Be. Ulu ulu babeh, ini mah harus dilihat atuh. Iya, Pak Udi. Ini saya mau ke sana. Ya udah, lu pergi dah ke sana, cepetan. Mesti bawa uang 3 juta, Be. Din baru ada 1 juta. Mana gua kagak pegang duit lagi. Rat, gua pinjam duit lu. Kenapa jadi ke gua? Ya elah, Rat, masa gua kudu minjem ke si Odi? Bro, kita ke rumah si Dedi yuk. Wah, ngapain, Man? Gue penasaran. Penasaran kenapa? Gue penasaran pengen lihat anak si Dedi. Tadi kan dia bilang masuk rumah sakit. Iya ya. Sakit apa ya, Man? Kok lu malah nanya gua? Gimana gua tahu? Ya Ya udah, kalau situ penasaran, sekarang kita ke rumah Dedi. Yuk. Yuk. Ketoprak sama cendolnya masih ada, Bang? Kenapa berhenti? Sebentar Bu, saya mau ke situ. Mau ngapain? Ada urusan sebentar. Gak bisa jalan. Sebentar aja Bu. Mau jalan apa saya yang turun? Ya udah Bu. Ini Mbak, yang pedes karetnya dua ya. Mas ya. Dede cendolnya. Iya, makasih. Bro. Udah apa, Man? Jadi nggak ke rumah si Dedi? Ya jadi dong. Kalau mau jalan sekarang, mumpung belum ada yang beli. Ah, ya udah, yuk. Ma. Ayo dong, Pak. Kita lihat Bobi. Tapi kita harus bawa uang, Ma. Bentar, Sur. Gue lagi pinjam duit sama Haji Murad. Assalamualaikum. Yoi. Waalaikumsalam. Ada apa, Be? Mana duit gue yang lu simpan kemarin? Ada, Be. Kenapa? Bawa sini. Buat apaan? Si Naim mau pinjam, dia lagi butuh biaya buat rumah sakit cucunya. Si Bobi. Kenapa? Kecelakaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobby! Lepasin, nafas. Bang Cendol. Iya, Bu. Pesen 5, Bang, cendolnya. Maaf, Bu. Cendolnya udah habis. Udah habis lah, ini masih banyak. Kalau yang ini udah ada yang mesen. Semua. Siapa yang pesen? Ada dah, Bu. Pokoknya orang gede. Ya udah deh kalau gitu. Ini, Be. Ini pas 2 juta. Udah pas, Be. Gue jalan dulu ya. Mau langsung ke rumah Babe Naim. Iya. Hati-hati jatuh. Gue masih punya mata. Masa nyupan gue jatuh? Bukan babenya. Duitnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Saya orang tuanya Bobby. Gimana keadaan anak saya? Hah? Kritis. Saya bisa bicara nggak sama dokternya? Halo dok, kalau mau nyari duit, jangan nipu orang. Apa katanya, Din? Dimatiin HP-nya, Be. Untung ya, Pak. Be, kita nggak jadi ketipu. Nah itu, Sur. Buat pengalaman lo. Uluh, uluh, saya mah masih bingung sama orang-orang itu. Tahu dari mana nama Cep Bobby? Tahu dari mana lagi nomor HP Mbak Surti? Jaga. Sia. Odi, kalau saya baca di koran, penipu itu beli nomor telepon. Uluh, uluh beli dari mana Bang Dedi? Mana saya tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, nah ini anak lu. Iya. Tadi bini gue ditelepon sama penipu. Untung aja, gue kagak ketipu. Iya, lu yang untung. Nah gua yang rugi. Laras, udah pulang lo. Iya, Mau gue anterin nggak? kamu telat. Lah kenapa? Tuh, rumahnya udah deket. Oh iya. Duluan ya. Masya Allah Pak Haji, ada apa sih main cegat-cegatan begitu? Lu kalau gua nggak cegat, lu kagak berhenti lo. Emangnya ada apa? Anterin gua Kemana? ke rumah si Naim. Kan bisa jalan kaki Pak Haji. Ah, banyak omong lo. Ya iya tuh, sebentar. Ini Pak Haji. Ayo. Ayo. Ya Pak Haji. Berangkat. Tadi gua ketemu Laras. Jangan bohong lu. Ngapain gua bohong? Ketemu di mana? Di mana kek? Bukan urusan lo. Lu tunggu bentar, Tis ya. Ya Pak Haji. Tis, udah makan? Udah Pak. Ngapain lo kesini? Mau ngojek, Bang. Kalau ngojek di pangkalan, jangan kesini. Laras minta diantar, Bang. Lo mau bohongin gua? Maaf, Bang, saya nggak bohong. Pokoknya awas lo ya kalau bohongin gua. Ini duitnya, Im. Gua kagak jadi, Rod, minjem duitnya. Lu gimana sih? Cucu lu di mana? Lah itu cucu gua si Bobby. Lu gimana sih ngerjain gua aja lu? Eh, Rod, siapa yang ngerjain lu? Gua juga kagak tahu kalau ditipu. Laras. Orang yang tadi itu siapa? Nungguin kamu terus. Temennya Katika. Ada urusan apa dia? Oh, ini dia kasih undangan pernikahan buat Katika. Emang Tika tinggal di mana? Katika itu tinggal di mesnya kantor. Tapi Laras gak tahu di mana alamatnya. Laras kagak pengen main ke tempat Tika. Enggak bang, males. Ya udah, gue jalan dulu. Bang Udin, itu bunga buat siapa? Tadinya buat orang, tapi kagak jadi. Oh.